To hello guys, to aji tu moi etu Primary Health Center Akulta laga etu olop view dekhabole ase de. Kunba tu jani kena thakibo aro kunba tu najani kena thakibo. To eni olop chotto video update kuri dia la ase. Etu main gate entrance na. And then etu enter kura piche de etu ambulance rakha la jaga ase. Aro etu chotto compound ase moi khan la PHC la. Aro etu ghor bana toh etu COVID-19 thakishe na, etu time te etu COVID-19 patient khan ke rakhibole laga banai dia la ase etu. Aro moi khan la main entrance tu eta ase. Eni chotto motto apni khan bi jani thakibo hoile bi eni dikhai dibole mon thakishe na. Kunba toh najani kena thakibo, etu karne he dikhai dia ase. To etu registration counter na etu ase. Aro in case emergency patient ahishe koile toh emergency room toh etu ase de. Aro uphale jabo. Eman dangor bi nohoi hoile bi ki kobo, cute ase, cute. Acha, sab ekta ekta para moi dikhai dibo. Etu para thik ahi kena etu right phale jaise koile etu pharmacy, pharmacy, and then after that etu OST laga na, OST laga room ase. Aro ena hoi kena tate jaise koile tu bathroom, washroom pai jabo. Aro back kuri kena ephale ahi jabo. Etu eni nurse khan na, eni staff khan bohi thaka la room ase etu ni. Aro etu piche te apni khan dikhi pa ase laboratory. Aro etu piche te labor room. Patient la maiki. Iman aram para bohi ase. Movie sai ase. Tai la matha bimar hoi kena bohi ase, tai yate bahar te bohi kena movie sai ase. La, yate etu bacha khan ke vaccine na, vaccine dia la room ase de etu. Bhal para dekhabole napara hoise hoile bi bia napabi. Next time bi bhal para banai kena dekhabo. Yate etu ki banai koile, etu Ayushman card na, etu khan yate para banai. Aro etu last tu doctor la chamber ase. Medical officer na, etu tai la chamber ase. Aro etu para moi khan la garden. Chota ase. Hoile bi sundur ase de. Garden tu eman he ase. Jaga he nai na. Aro thik etu jai kena last te he etu night duty la room ase. Aro etu kitchen laga ase na, kitchen, and then etu councillor office ase. Aro ephale tu store room ase, store room. Aro last tu ki ase koile, moi la room bitor te jai sabo de. Acha, moi la room te ahi ase. To moi ajikali tu night duty ase moi tu. To eni moi la room bi olop dekhai dibo. Eni ase. Eman bhal bi nohoi hoile bi upai nai. Humabo lagibo. Duty ase na. Ena nakorile toh tankha he napabo toh. Toh moi la room la view dekhai dise de. Aro last view. Aro sabse bhal wala. Etu thik last view na, main point. Etu para etu Akulta la view bhal para dikhibole paribo. Sale bi rati te Akulta ena dikhe tu. Etu main ground ase. Aro utu light upor te thaka khan toh Lumsami bosti la light ase. Toh apni khan bi bhal para sai lobi de, najana manu khan na. To eni next vlog te log koribo. To bye bye. Aji karne to. Nei.